Jenius medis. Lanjut lagi, jangan lupa like, komen dan share cerita ini ke media sosial yang sahabat punya. Terima kasih. Bab 1251-1253. Yah, benar saja, tidak mungkin pemiliknya melihat orang memenangkan uang. Gui Gang mengeluarkan suara aneh. Ini sangat gelap. Pelit untuk tidak membiarkan orang memenangkan uang meskipun mereka memenangkan begitu banyak orang dan pada akhirnya kehilangan nyawa. Lu Qianqian sangat tidak puas dengan latihan ini. Dangkal, jangan bicara omong kosong. Sang Ren segera menutup mulutnya, hati-hati jangan sampai pemiliknya mendengarnya. Lu Qianqi melepaskan tangannya dan memutar matanya, dengar, apa yang aku katakan adalah fakta. Bahkan jika itu benar, mengatakan sesuatu yang salah pada kesempatan seperti itu akan menimbulkan masalah. Sang Ren berbaik hati membujuk. Aturan ditetapkan oleh pemiliknya. Betapapun tidak yakinnya mereka, tidak ada yang bisa mengubahnya. Lagi pula, latar belakang pemiliknya ada di sana. Apakah orang yang tidak yakin masih bisa meyakinkan pemiliknya? Kamu bercanda. Lu Qian berhenti bicara. Lagi pula, Sang Ren benar. Pada saat seperti ini, mudah sekali mendapat masalah jika mengatakan sesuatu yang salah. Namun kali ini, Jericho Lee tertawa, saya khawatir bos saya akan gagal kali ini. Apa maksudmu? Sang Ren dan yang lainnya tercengang, jadi mereka tidak tahu kenapa. Sebelum mereka sempat bereaksi, mereka melihat seorang pria menyerbu ke arena tantangan. Ayo menyingkir. Saya melihat pria ini berbadan besar 5 dan tebal 3. Dia memiliki kepala botak dan bekas luka sempit di wajahnya. Dia hampir menempati bagian kiri wajahnya. Momentumnya sangat kuat. Sepintas, dia tidak mudah terprovokasi. Dia mendorong kerumunan dan pergi ke tepi salah satu arena tantangan. Dengan jari-jari kakinya di tanah, dia melakukan lompatan ringan yang indah dan melompat ke arena tantangan setinggi 2 meter. Keterampilan ini mengejutkan banyak orang dan menyadari bahwa pria yang tiba-tiba muncul ini pastinya tidak sederhana. Pria ini adalah... Banyak orang yang bingung dengan identitas orang ini, bahkan sisi Ye Zhenqiong juga menunjukkan warna keraguan. Tuan ketiga, saya tidak yakin, tapi menurut saya dia adalah seorang pejuang di selatan Sichuan. Orang kepercayaan satu pihak menjelaskan kepada Ye Zhenqiong. Itu seharusnya menjadi peran yang tidak penting, Ye Zhenqiong tidak terlalu memperhatikannya. Itu dia. Mata Long Changgeng tertuju pada sosok itu, dan matanya penuh amarah. Pada saat ini, Long Wanyu menemukan ada yang tidak beres dengan wajah Long Changgeng dan bertanya, saudara ketiga, apakah kamu tahu siapa dia? Long Changgeng menarik napas dalam-dalam, mengepalkan tinjunya. Siapa dia? Long Wanyu tidak percaya bahwa saudara ketiga, yang selalu tenang dan mantap, akan bersikap begitu tidak sopan. Long Changgeng menarik napas dalam-dalam dan menahan amarahnya dalam suaranya. Ingatkan kamu ketika kakekku masih menjadi tentara, dia pernah menjalankan misi. Saat menyelidiki insiden korban jiwa berskala besar, dia menemukan pembunuhnya, tapi membiarkan salah satu pembunuhnya melarikan diri. Mendengar ini, Long Wanyu pertama kali menunjukkan sedikit kebingungan. Setelah berpikir keras untuk waktu yang lama, dia tiba-tiba mengubah wajahnya dan berseru, apakah dia Yan Feng? Itu dia. Long Changgeng mengertakkan gigi. 20 tahun lalu, orang ini membunuh sedikitnya ratusan warga sipil. Dia mengira dia telah melarikan diri ke luar negeri, tapi dia tidak menyangka akan bertemu dengannya di sini. Kakak ketiga, apakah kamu akan membawanya ke atas panggung? Wajah Long Wanyu menjadi tegang. Awalnya, mereka tidak berniat mengikuti arena tantangan kali ini. Mereka datang hanya untuk melihat keseruannya. Tapi tidak ada yang mengira Yan Feng akan ada di sini. Dia merasa mereka tidak bisa diam saja. Sekarang dia muncul, aku yakin kita tidak bisa membiarkannya pergi begitu saja. Long Changgeng mengertakkan gigi. Tetapi ketika kami datang, kakek saya mengingatkan kami bahwa kami tidak dapat berpartisipasi dalam arena tantangan. Bahkan jika saya memberitahu kakek saya sekarang, itu sudah terlambat. Long Wanyu tampak kecewa, saya tahu sejak dini, biarkan kakek berkumpul. Ho, Long. Changgeng menarik napas dalam-dalam. Tidak mungkin baginya untuk melepaskan Yan Feng, tetapi dia tahu betul bahwa jika dia benar-benar ingin memasuki arena tantangan dengan kekuatannya sendiri, dia akan mencari kematian. Bahkan jika dia hanya ingin menangkap Yan Feng, dia akan dianggap sebagai penantang karena dia berada di arena tantangan. Saat itu, lawan akan menyerangnya dengan seluruh kekuatannya. Dalam hal ini, meski dia tidak tertangkap, dia akan bunuh diri. Apa yang harus dilakukan? Long Changgeng sejenak berada dalam dilema.
Apakah kamu ingin melihatnya melarikan diri? Long Changgeng tidak mau. Setelah berpikir lama, tiba-tiba dia memikirkan satu hal, benar. Aku ingat, sepertinya Fukang juga mati di tangannya. Long Wanyu tercengang. Apakah itu putra saudara laki-laki Fulong? Fulong adalah ayah Fulin dan sekarang kepala keluarga Fu. Fulong memiliki kakak laki-laki yang sudah lama meninggal. Dia meninggalkan seorang putra bernama Fukang. Fukang meninggal dalam pembunuhan 20 tahun lalu. Belakangan, keluarga Fu mengetahui bahwa salah satu pembunuhnya adalah Yan Feng. Saat itu, 3 pembunuh termasuk Yan Feng. Long Changgeng segera menoleh dan melihat ke arah tertentu. Dia melihat Fulin duduk di sudut. Wajahnya suram dan mengerikan, dan dia penuh amarah. Dan pada saat ini, sepertinya telah berubah total. Bajingan, setelah mencarimu selama bertahun-tahun, kamu akhirnya muncul. Mata Fulin sangat dingin. Kali ini, dia baru saja mendapat kabar bahwa Yan Feng akan ada di sini, jadi dia membayar mahal untuk meminta Xing Feng Hua menemaninya. Tujuannya adalah untuk membunuh Yan Feng di nomor mosi ini. Untungnya, Feng Hua mengerutkan kening, Fu Shao, silakan datang ke rumah Fu. Baiklah. Meskipun Fulin ingin segera membunuh Yan Feng, dia tahu bahwa dia tidak cukup tegas dalam aspek ini. Fu Longlai lebih cocok untuk menghadapinya. Setelah beberapa saat, Fu Long datang ke kamar. Begitu dia mendapat berita, dia segera meletakkan apa yang dia lakukan. Itu dia. Begitu Fu Long melihat Yan Feng di bawah, matanya penuh amarah, satu-satunya darah kakak tertuanya adalah dia mati di tangan bajingan itu. Bajingan ini akan mati hari ini. Fu Long marah dan ingin membunuh Yan Feng sekarang. Tuan Fu, jangan menjadi tidak sabar. Untungnya, Feng Hua berkata dengan suara yang dalam, hal yang paling mendesak saat ini adalah memilih waktu yang tepat untuk melakukannya. Dia ada di sini sekarang dan tidak dapat melarikan diri untuk sementara waktu. Ho! Fu Long menarik napas dalam-dalam dan sedikit menenangkan diri. Untungnya, apa yang guru katakan itu bagus. Saya terburu nafsu. Tuan Fu, karena Anda mengundang saya kali ini, saya memiliki kewajiban untuk membantu Anda menyingkirkan pria ini. Ambil uang orang dan lakukan sesuatu untuk mereka. Untungnya, kali ini Feng Hua disewa untuk membunuh Yan Feng. Terima kasih, Tuan Xing. Fu Long menghela nafas lega, menunjukkan warna kegembiraan. Memikirkan untuk melacak si pembunuh selama bertahun-tahun, dia akhirnya bisa menggunakan tangannya. Tubuhnya gemetar. Bab 1252. Tak jauh dari situ, Long Wanyu dan Long Changgeng saling berpandangan. Tentu saja. Sekarang mereka punya andil, mari kita lihat. Kebencian mereka lebih besar dari kebencian. Mereka lebih ingin Yan Feng mati daripada kita. Saya khawatir tentang bagaimana menghadapi Yan Feng, tetapi saya tidak mengharapkan orang yang lebih cocok untuk melakukannya. Mereka senang untuk berdiri. Di arena tantangan, Yan Feng menarik perhatian banyak orang begitu dia muncul. Gugup, dia tidak tahu bahwa dia menjadi sasaran begitu dia muncul. Dia begitu angkuh dan angkuh sehingga dia takut orang lain tidak tahu bahwa dia sangat kuat. Dia langsung menuju arena tantangan nomor 10. Saat ini, terdapat arena tantangan level tertinggi sang juara. Arena tantangan nomor 10 bisa dikatakan sebagai batas dari arena tantangan biasa, namun dari ekspresi Yan Feng, ia pergi ke arena tantangan ini untuk menunjukkan ototnya. Setelah menunjukkan kekuatannya, dia akan pergi ke arena tantangan yang lebih tinggi. Sungguh arogan orang ini berada di arena tantangan nomor 10 begitu dia sampai di sana. Di tengah kerumunan, banyak orang yang tidak bisa menahan diri untuk tidak mendecakkan lidahnya. Yan Feng pergi ke arena tantangan No. 10 dan bersenandung dingin kepada sang juara, ini ada dua pilihan, atau pergi. Atau mati. Nada sombong, langsung membuat marah para pembela, jika kamu ingin menyerang dengan sukses, menangkan aku dulu. Jadi kamu ingin mati. Saya akan membantu Anda. Yan Feng menyeringai muram. Bawakan pisauku. Sang juara berteriak kepada seorang pria di dekatnya. Pria itu segera mengambil pisau baja sepanjang 1,5 meter dan memberikannya kepada sang juara. Ketika penonton melihat ini, mereka tidak bisa menahan diri untuk berbicara. Tentang hal itu. Pisau. Bisakah kita menggunakan senjata? Gui Gang berseru kaget. Tentu saja. Ini bukan kompetisi di luar. Semuanya nyata. Saya tidak tahu bagaimana jadinya sekarang jika senjata tidak dilarang. Sang Ren bersenandung. Jika kamu bisa menggunakan senjata, kamu pasti melihat darah. Bukankah itu berarti orang akan mati? Gu Lingling sangat ketakutan. Sang Ren meliriknya, omong kosong.
Tadi malam sudah kubilang, orang mati di sini bukanlah hal yang aneh. Begitu kata-kata itu selesai, tiba-tiba terjadi perubahan di arena tantangan No. 10. Saya melihat Bek itu memegang pisau baja, menebas Yan Feng dengan ganas, cepat dan akurat. Namun, Yan Feng dengan sangat santai menolaknya. Gerakannya ke bawah, sambil mengepalkan tangan, saling memukul kening satu sama lain. Bang! Dengan suara berdarah, sang juara meludahkan darah ke mulutnya dan menghantam tepi arena seperti cangkang. Tubuhnya mengejang beberapa kali dan mati di tempat. Ah! Dia sudah mati. Pembunuhan. Para penonton gempar. Tidak ada yang mengira mereka akan benar-benar mati. Meskipun mereka sudah lama mendengar bahwa kompetisi di sini akan membunuh orang, mereka benar-benar melihatnya. Dampaknya terhadap mereka sangat besar. Sungguh, itu membunuh, kaki Gu Lingling lemah dan dia hampir pingsan. Wajah cantik Lu Qianqian memucat, dan dia ketakutan setengah mati. Sang Ren memandang mereka dan berkata, saya sudah mengatakan bahwa saya akan mati. Jika saya tidak tahan, jangan lihat. Bukannya aku harus datang ke sini untuk menonton kompetisi semacam ini, atau kamu harus menepikanku, Lu dangkal memelototinya. Awalnya, dia tidak begitu tertarik dengan kompetisi semacam ini. Saat ini, beberapa praktisi seni bela diri di antara penonton sedang membicarakannya. Kalahkan juara master sampai mati dengan satu kepalaan. Kekuatan ini, seharusnya sudah mencapai masa fondasi. Menurutku itu tidak cukup. Tinju itu terlihat ringan dan tidak memiliki banyak kekuatan, tapi kekuatannya bisa berakibat fatal. Aku khawatir kekuatan orang ini telah mencapai periode pembukaan. Periode terbuka. Mereka sangat terkejut dengan kekuatan Yan Feng. Kekuatan Yan Feng sangat kuat. Long Wanyu ketakutan. Ini sangat kuat, dan saya tidak bisa menilai kekuatan spesifiknya, kata Long Changgeng dengan wajah bermartabat. Saat Yan Feng menembak barusan, dia tidak menggerakkan matanya. Baru saja dia melihat Yan Feng mengayunkan tinjunya, lawannya mati. Dengan cara ini, wajah Fu Long menjadi tidak tampan. Bagaimana kekuatannya bisa begitu kuat? Wajah Fu Long sangat muram. Dia memandang Xing Feng Hua dan berkata, Tuan Xing, bagaimana menurutmu? Untungnya, mata Feng Hua sedikit tertuju, dan dia merenung, dilihat dari kekuatan momen, itu seharusnya berada di antara periode fondasi dan periode pembukaan. Sangat kuat. Fu Lin terkejut, apakah Tuan Xing yakin akan menghadapinya? Untungnya, Feng Hua tersenyum dengan ekspresi percaya diri di wajahnya. Saya tidak tahu apakah dia berada di periode Kai Guang, tetapi saya baru saja membuat terobosan dalam kultivasi saya beberapa hari yang lalu, dan saya telah mencapai periode akhir Kai Guang. Dia ingin berada di level yang sama dengan saya. Memang berat bagiku, tapi prestasinya tak sebaik prestasiku. Tidak masalah untuk menjatuhkannya. Mendengar ini, Fu Lin dan Fu Long merasa lega pada saat yang sama, menunjukkan ekspresi bahagia, hebat. Tolong Tuan Xing. Saat ini, Fu Lin melihat Long Wanyu tidak jauh dari sana dan berteriak, Wanyu, aku ingat Yan Feng punya dendam padamu juga. Ya, Long Wanyu tidak menyangkal. Misi yang dilakukan Long Xiangyang pada tahun-tahun itu dijalankan oleh Yan Feng. Yan Feng juga membunuh beberapa rekan seperjuangannya. Meskipun dia tidak dihukum kemudian, itu mempengaruhi disposisi Long Xiangyang di kemudian hari. Long Xiangyang segera pensiun. Terlebih lagi, Long Xiangyang juga terluka dalam pertempuran itu dan pulih untuk waktu yang lama. Bagaimanapun, Yan Feng adalah musuh keluarga naga. Dalam hal itu kalau begitu, berkat tangan tuannya, Yan Feng pasti bisa hancur berkeping-keping. Ngomong-ngomong, ini akan membalaskan dendam keluargamu. Fu Lin berkata sambil tersenyum, jika dia membunuh Yan Feng, keluarga naga akan dibalaskan. Dia seharusnya bisa memenangkan hati Long Wanyu. Tapi Long Wanyu mendengus, bunuh dia dulu. Jangan khawatir. Untungnya, Master ada di sini, pasti tidak ada masalah. Fu Lin sangat percaya diri pada Xing Feng Hua. Long Changgeng tidak dapat menyangkalnya. Saya tidak tahu mengapa. Dia selalu merasa bahwa hal itu akan membawa beberapa perubahan. Tuan Fu, tunggu di sini. Sudah waktunya bagi saya untuk menjatuhkan pemberontak. Untungnya, Feng Hua melihat ke arena dan berbicara dengan suara yang dalam. Baiklah, saya akan melihat Tuan Xing menunjukkan kekuatannya. Fu Long penuh dengan harapan. Di bawah panggung, Yan Feng sangat gembira setelah dia membunuh sang juara. Dia langsung naik ke level 11, seolah-olah ingin memamerkan kekuatannya kepada semua orang. Apakah ada yang datang untuk menantang? Yan Feng berteriak di bawah arena tantangan. Para penonton memandang satu persatu.
Lainnya, beberapa orang menunjukkan warna malu-malu, kekuatannya begitu kuat, mereka berlari untuk mati. Melihat tidak ada yang datang, Yan Feng menunjukkan ekspresi menghina, mereka semua adalah sekelompok pengecut, sampah. Itu semua sampah. Hahaha. Saat ini, minuman dingin. Datang, karena tidak ada yang menantangmu, aku akan menemuimu. Tiba-tiba, mata semua orang beralih ke arah suara. Untungnya, Feng Hua berjalan mantap menuju arena level 11. Siapa yang berani menantang? Beberapa orang menganggap itu konyol. Apakah menurut Anda orang ini gila dan tidak takut mati? Bab 1253. Jericho Li di antara kerumunan melihat Xing Feng Hua, ekspresinya tertegun, dan dia segera menunjukkan warna yang lucu. Menarik. Melihat seseorang akan menantangnya, Yan Feng berhenti tertawa dan mengerutkan kening pada Xing Feng Hua dengan dingin, siapa kamu? Saat memasuki arena, mengapa perlu menanyakan identitas kedua belah pihak? Untungnya, Feng Hua mencibir. Mati, kan? Yan Feng menjilat bibirnya, karena kamu sangat ingin mati, aku akan membantumu. Siapa yang akan mati atau tidak? Untungnya, Feng Hua tidak setuju, sebelum kompetisi, apakah Anda lupa peraturan di sini? Baiklah. Penantang ingin mengambil harta karun di arena tantangan di atas level 11. Saya sudah mengambilnya. Yan Feng menjabat tangannya dan menunjuk ke konter yang dijaga oleh wasit di bawah panggung. Ada harta karun di sana. Itu hanya sekotak besi hitam. Tentu saja aturan tersebut tidak mengatur bahwa harta yang diambil kedua belah pihak harus setara, asalkan langka dan berharga. Untung saja Feng Hua melambai, dan sebuah kotak jatuh ke tangan wasit. 500 tahun Polygonum Multiflorum. Wow, sudah hampir dewasa. Begitu wasit membuka kotak itu, semua orang terkejut melihat harta karun di dalamnya. Ini adalah Polygonum Multiflorum berumur 500 tahun, yang sangat berharga. Yan Feng melihat bahwa Polygonum Multiflorum jelas-jelas tertegun sejenak, dan jejak keserakahan segera muncul di matanya. Bagaimana kamu bisa bersedia mengambil bahan obat yang begitu berharga? Tapi sekarang semuanya sudah keluar, itu milikku. Ya. Itu juga tergantung pada apakah Anda memiliki kemampuan untuk makan. Untungnya, Feng Hua begitu dingin sehingga dia segera memimpin. Kamu ingin mengejutkanku sebelum aku siap. Sayang sekali kamu melompat ke orang yang salah. Yan Feng tidak panik. Ki aslinya meledak dan menyerbu lawannya. Serangannya cukup ganas, gerakannya cepat dan licik, sehingga mustahil untuk dipertahankan. Bang! Untungnya, Feng Hua mengangkat tangannya untuk menyerang. Orang-orang biasa pasti akan menderita akibat serangan seperti itu. Namun, karena dia adalah prajurit Kai Guang yang terkenal sejak lama, dia tidak akan menderita serangan seperti itu. Pada saat tinju Yan Feng membombardirnya, untungnya jari-jari Feng Hua seperti cakar elang. Dia menggenggam tinjunya dan segera menggunakan kekuatannya untuk bertarung. Pada saat yang sama, telapak tangannya meledak dan bertepuk tangan di bahu Yan Feng. Bang! Dengan tamparan, Yan Feng langsung terbang. Puff! Yan Feng jatuh ke tanah dan muntah darah. Ki yang mengamuk di tubuhnya menghancurkan otot dan pembuluh darahnya, yang membuatnya kehilangan kekuatan bertarungnya secara langsung. Untungnya, di balik tangannya, Feng Hua menatapnya dengan dingin, masih terlalu dini untuk berbicara besar sekarang. Oh. Bagus. Untungnya, Tuan menang. Penonton bersorak, sementara Fulin di Yajian melompat setinggi 3 kaki kegirangan, dan Fulongze merasa lega. Dia pantas mendapatkannya. Masuk akal kalau dia begitu terkenal. Long Changgeng harus mengakui bahwa untungnya kekuatan Feng Hua melebihi ekspektasinya. Yan Feng dikalahkan hanya dengan satu gerakan. Baiklah. Dia bisa menyelesaikan Yan Feng. Ada baiknya kita kembali dan memberikan pertanggungjawaban kepada kakek saya. Memikirkan balas dendam, Long Wanyu merasa sangat marah. Di antara penonton, Sang Ren terkejut. Layak menjadi master yang diundang oleh Fu Shao. Dia sangat kuat. Ya. Guigang dengan cepat mengikutinya. Hanya Jericho Li yang tidak setuju, dia dalam masalah. Apa? Orang-orang di sekitar tercengang. Lu Qianqian bertanya, mengapa kamu mengatakan itu? Dia memenangkan seorang pria, tetapi menyebabkan masalah yang lebih besar. Jericho Li melihat ke arena tantangan, orang biasa tidak dapat melihatnya, tetapi dia dapat melihat bahwa Yan Feng, sebenarnya, memiliki masalah. Baru saja, ketika Yan Feng bergerak, dia melihat sedikit jejak familiar dari gerakan Yan Feng. Beberapa hari yang lalu, pria itu mati di tangannya. Hiro Yamamoto. Orang-orang dari keluarga Yamamoto datang ke Moshi, dan tidak ada kabar sama sekali. Terlebih lagi,
Yan Feng berlindung di keluarga Yamamoto. Mata Jericho Lee menyapu lapangan tinju bolak-balik tanpa jejak. Tepat ketika Sang Ren dan yang lainnya bingung dengan kata-kata Jericho Lee, situasi di arena tantangan tiba-tiba berubah. Yan Feng, yang muntah darah dan jatuh ke tanah, berjuang untuk bangun dan menatap Xing Feng Hua dengan getir, "Bajingan. Jangan berpikir itu cara untuk menang." Ada kegilaan yang ganas di wajahnya. Untungnya, wajah Feng Hua berubah, dan dia berpikir, adakah cara untuk membunuh orang ini? "Kamu memaksaku untuk..." Suara Yan Feng seperti es, dan napasnya menjadi keras. Tidak. Untungnya, wajah Feng Hua berubah dan dia mencium krisis yang kuat. Dia membuat keputusan cepat dan segera menyerang lawannya. Kecepatannya sangat cepat. Dalam sekejap matanya, dia mendatangi Yan Feng dan mencoba yang terbaik untuk membunuhnya. Bang! Suara tumpul mulai terdengar, tapi detik berikutnya untungnya wajah Feng Hua berubah. Karena gerakannya tidak mengenai Yan Feng, melainkan menimpa orang lain. Dia menunjukkan wajah marah dan berkata, "Siapa kamu?" Sosok yang berdiri di depannya, tanpa ekspresi di wajahnya, bersenandung dingin, "Pergi." "Kamu." Untungnya, Feng Hua sangat marah. Begitu dia ingin melakukannya lagi, ki asli yang kuat meledak di sisi lain. Ki asli berfluktuasi dan menyebar, langsung mengguncang seluruh tubuhnya. Dong. Untung saja Feng Hua terjatuh ke tanah arena tantangan, sialan. Saat itu, penonton dikejutkan terutama para praktisi pencak silat. Orang ini adalah... Orang di arena tantangan adalah wajah baru yang tidak mereka kenal sama sekali. Hanya gelombang ki sejatinya yang mengguncang Xing Feng Hua. Jika mereka terkejut karena Xing Feng Hua mengalahkan Yan Feng barusan, sekarang Xing Feng Hua dikejutkan oleh orang lain, itu adalah kejutan besar bagi mereka. "Ya Jian," Ye Zhenqiong menatap sosok itu, "siapa orang ini?" Orang kepercayaanku berpikir sejenak dan menjawab dengan suara yang dalam, "Itu pasti dari keluarga Yamamoto." Keluarga Yamamoto. Ye Zhenqiong tercengang, bagaimana orang-orang dari keluarga Yamamoto bisa melakukannya? Apakah Yan Feng ada hubungannya dengan keluarga Yamamoto? Gerakan aneh. Bawahannya baru saja menyelidiki dan memastikan bahwa Yan Feng telah menghilang selama bertahun-tahun, dan tidak ada berita di Tiongkok. Kali ini, tuan ketiga tidak mengundangnya, tetapi dia sombong di sini, hanya mungkin mengikuti keluarga Yamamoto. Jawab orang kepercayaanku dengan cepat. "Ya. Aku benar-benar membencinya." "Tuan ketiga, apakah kamu ingin mengirim seseorang?" "Jangan khawatir. Mari kita lihat apa kekuatan orang ini. Jika tidak ada yang bisa mengatasinya, biarkan orang-orang kita naik." Ye Zhenqiong tidak terburu-buru mengirim seseorang ke kota. Bagaimanapun, dia tahu dendam Yan Feng terhadap keluarga naga dan keluarga Fu. Ia tidak mudah ikut campur dalam dendam pribadi orang lain. Di atas ring. Untungnya, Feng Hua berdiri dan menatap majikan baru itu dengan mata muram. Ketika dia melihat bekas di pakaian lawannya, wajahnya tiba-tiba menjadi hitam. "Apakah kamu dari keluarga Yamamoto?"